Teman-teman, aku mau tidur. Tapi sebelum tidur, aku mau hafalan surat At-Tin. At-Tin artinya buah tin. At-Tin surat ke-95. Ada 8 ayat. Diturunkan di kota Makkah. Yuk kita baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukazzibuka ba'du biddin. Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Shadaqallahul azim.